Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no sa ye khnari nai. Lai thanngnai video wo nrao aini channel wo keha video nuh khna. Chrai keha Kalagang Sorkhi para ni chrai keha Elisa Reang hing nai. Bini mkoih hamya khe ye rubom ya, abo dei khe pekhouh khouh khe ong ye tongmo. Khe abo ni kau tui ye se tini ang nrao no sisa sa ye khnari ni mchu phi ou. Khe abo khe tma hing khe, je abo dei khe ye video staopaimo ni yakgu wo ba video viral ongpaimo ni yakgu wo, je brouh nrao joto je public naisao ye tongnai ba nuhsao ye tongnai rao, maya ong ye ba uaingsouh ye khatungsung nuh ye nangkhruhnai rao ni sahka wo se sisa khakchangmo kau sa ni mchu phi ou. Hing khe abo rao khe spo spo le nangkhruh phi ha, akhe bsa le nangkhruh phi ha, abo asuh joto suh details rao no ang nrao no sisa sa ye khnari ni mchu phi ou. Hing khe bo khe je aini thing yo ba aini through dei khe ye, aini Google Pay, PhonePe, Paytm dei khe ye je public rao rang hoih ye nangkhruhmo, abo ni amount no, abo ni rang no se ang nrao no sa ye khnari mai nai. Bo se brao bagra bsaoh ni account no le brouh rao khruhsuh stao ha, kma stao ha, abo le ang pho no si ya. Abo le je maisaonai bagra bung se check khe ye, bung samo ong ya ha sing khe abo le ang pho no srai khe ye samai ya. Khe arphuh no tini yo je ang aini thing yo maisaomo, je nrao donate khe nai abo bini baoh panda khe nangkhruhmo, abo joto suh rang rao no nrao no ang pah ha details bai khe ye saphai ye khnari nai. Buktui buktui ni brouh akhe spo spo le bsa nangkhruh abo joto suh rao no. Khe abo ni baoh panda wo boro wo je nangkhruh mai ya khe ong ye tongnai rao pho no, nrao pho no bkha gothe ya khe ong ye tongnaima kroi, bkha hamya khe ong ye tongnaima kroi. Tma hing khe, boro je nangkhruh mai ya khe ye ong ye tongnai rao ni sahka wo pho ang hamya ye samo ni kau pho no ong ya. Hing khe je nangkhruh ye tongphinai ni sahka wo pho no, brao ni sahka wo tre se, sahka wo tongnaiha srabo ri thou, brao ni sahka wo tre klung khe ri thou. Khe abo ni baoh panda wo je nangkhruh mai ya ong ye tongnai rao pho bkha bai le nangkhruh mchu ye tong khna, are hing pho no nrao ni rangkhou poicha yakchuh yamo ni baoh panda pho no nangkhruh mchu ye tong pho, nangkhruh mai ya khe ye ong ye tongnai rao pho tongmai ou. Khe abo ni baoh panda wo nrao nangkhruh mai ya se ongphi ye tong pho no, khaphang bai khe ye nrao ni janja ni khathoimo Isor no jora wo le nrao prathona ba uaingsouhma saingkhruh ha sing khe, abo chraiha ni sahka wo hamnai ye nrao joto no pho ma siri phi ou. Khe phai di taoh wo chung asuh kau gbang sa ya mani khe ye taoh wo khnalai ye naigra na ba nailai ye naigra na, spo spo le nangkhruh phi ja ha. Akhe bsa jora wo le aini channel dei khe ye je help saingmo le maiphi ha, abo rao no pho no nrao no ang sisa taoh wo sakhouh ye khnari nai. Hing khe taoh phai di nailai na, boro taoh pah ha ang list lapai ye tong ou, bo nrao nai nuh khna, boro pah ha list khe pai ye tong ou, je nangkhruhnai ni sahka wo. Khe boro wo poila wo khe, boro poila wo nangkhruhnai khe M Johola hing yagnaiha, bung khe Mizoram ching se, Mizoram ching yo se ong nai. Khe bo M Johola hing yagnaiha bung khe 500 ba 500 nangkhruh phi ja ou. Hing khe abo ni khuiphi ye kenoima wo khe bo, kenoima wo khe Sukhoram Reang hing yagnaiha, bo bung pho 100 nangkhruh phi ja ou ba 100 rupees bung pho nangkhruh ou. Abo ni khrouhthamma wo khe bo Lalrokhumi hing yagnaima, Lalrokhumi, bo bung pho no 500 nangkhruh phi ja ou, 500 rupees bung nangkhruhmo khe. Hing khe abo ni khuiphi ye khrouhbroima wo khe bo Doberai Reang hing yagnaiha, bo Doberai Reang hing yagnaiha bung pho 50 nangkhruh phi ja ou ba 10 rupees. Khe boro nrao steh ha amount sisa chouh rang 50 chouh nangkhruh mi hing ye boro nrao mnoi ye tongnaima kroi. Boro wo 50 chouh nangkhruh pho betha se, betha gbang khe nangkhruhmo bai baha se, ma mi hing khe jati ni baoh panda wo basuh jora wo pho uaingsouh ni si ha sing khe, nung officer ktor ong tongnaiha slái pho se choungha samung chuhmo se. Khe abo ni baoh panda wo 50 chouh nangkhruh pho jati ni baoh panda wo le bkha ri ha hing ye chung simai ha ba, bari khe ye khakchangmo se 50 chouh nangkhruh pho je bini yak chuhmo ni jora wo bung nangkhruh se hing ye chung boro choung ye la na. Hing khe abo ni khuiphi ye khrouhbama wo nangkhruhnaiha khe bo, khrouhbama khe Rosendro Reang. Rosendro Reang khe bo bung khe 50, 50 nangkhruh phi ja ou, abo khe 50 rupees. Hing khe abo ni khuiphi ye khrouhdouhma wo nangkhruhnaiha khe bo, khrouhdouhma khe Obiram Wairem, bo Obiram Wairem hing yagnaiha bung pho 50 nangkhruh phi ja ou ba 50 rupees. Hing khe abo ni khuiphi ye khrouhsningma wo, khrouhsningma wo nangkhruhnai khe B Max Lianpu Ingaite hing yagnaiha, B Max Lianpu Ingaite hing yagnaiha, bo pho Mizoram chini ong khna, mmung nai ye le ang Mizoram ni ongthao thao khe ma tong, arpho bro ni abo le exact sisouh ya, background nai comments khe ye sirimai khe hamnai. Khe bung nangkhruh phi jamo khe bung pho 50 nangkhruh phi ou ba 50 rupees. Hing khe abo ni khrouhchaihma wo nangkhruhnai, khrouhchaihma wo nangkhruhnaiha khe bo khe Mega Jointhum Apeto hing yagnaiha, Mega Jointhum Utto Apeto hing yagnaiha. Bo bung nangkhruh phi ja ou 200, 200 khe 200 rupees, basuh bung nangkhruh phi ja ou. Hing khe abo ni khuiphi ye khrouhskuhma, khrouhskuhma wo nangkhruhnaiha khe bo khe Mohonjoi Reang, Monjoy Reang hingnaiha bung khe 100 nangkhruhphi ja ou ba 100 rupees, basuh bung nangkhruhphi ou. Hing khe abo ni khuiphi ye khrouhchima wo nangkhruhnaiha khebu, bo khe Phrung Kaham channel ching yo ba aini channel ang bsaoh no khe Phrung Kaham channel ching yo boro wo nangkhruhmo khe 250 rupees ba 220 basuh ho ang pho nangkhruhphi ja ou je aini yakchuhmo dei khe ye. Khe joma wo dalapha sing khe boro wo total wo 1440 ba 1440 basuh ho thum ye brao ni account wo, brao ni account solong ya, bini mphaiyong ni account, Olojoy Reang hingnaiha, abo bini account no khe ye bini Google Pay dei khe ye ang miya sari yo no transfer khe ye hoih ha, joma wo 1810 rupees basuh ho rang bini thing yo bini Google Pay yo stao ye rihoih ha. Hing khe abo ni baoh panda wo joto suh je bo nangkhruh ye tongnai brouh rao ni sahka wo bari bari khe ye khakchangmo kauma saphi ou Phrung Kaham channel dei khe ye. Hing khe tre abo ni khuiphi ye pho je nangkhruh ye tongnai nouhsingkho ni brouh ba khaukchima klái ye nangkhruh ye tongnai nouhsingkho ni brouh rao le, bo nrao nangkhruhmo kau rao no khnasao ha sing khe ba nrao ni mmung rao no brao khnasao ha sing khe, brao ni khaphang wo bari khe ye khakchang yag ye ma tong yag wanou hing ye pho no ma choungphi ou. Khe abo ni baoh panda wo joto je nrao nangkhruh ye tongnai rao ni sahka wo pho tre se chu sahka wo tongnaiha se bang khe ye kplung khe ye ri ni ongphi thou. Khe abo dei khe no chung buskang wo pho tre jati yo chung bodei khe ye kaham wo pho hamya wo pho chung kau baha tong ye nangkhruhlai ye tong na, abo ha sing khe chung samung chuhlaimaimo gbangma lama tong ou. Bodei khe ye chung jati ni baoh panda wo bkha kuar onglai ha sing khe, khauba chouh pho, khauchi chouh pho, jati ni khe ye bkha khuikhlaimo abo se ktorther ong ye tongmo dei khe ye chung joto bodei khe no nangkhruhlai na. Chung lachi tongnai kroi, rangkho poicha sa chouh, gbang ke khebu hoihmai ya hing ye chung ye chung lachi tongnai pho kroi. Nung khauchi maija khe khauchi, khauba maija khe khauba, khaukhol mai khebu khaukhol, abo dei khe je nung yakchuhmo 100 mainai bu 100, 500 mainai bu 500. Je mainaiha le jesa pho no nangkhruh thou, saisi saisi pho no nangkhruh thou, abo dei khe chung jan yakchuhmo dei khe nangkhruhlai na. Taoh bo phaiyong ha Elisa Reang, bini sahka wo mungha chouh samo ni kau ya, tre buskang wo pho chung bodei khe ye kaham wo pho hamya wo pho je brouh no pho chung bodei ma khaukchima wo klái ye tong ha sing khe, chung nangkhruhlai naima khaphang no toinglai na. Purbe ni dei khe tong ya mani, ake ni dei khe ye chung chini dopha wo pho chung tonglai ya mani khe taoh le chung bo jora bai mchang ri ye, taoh wo bo 21st century ni jora bai mchang ri ye taoh le chung gyan rao pho no sláipai ye thanng ha hing ye chung joto si ye tong ou brouh mnusu ni bsing yo. Khe abo dei khe ongmo ni baoh panda wo khe ye khaphang no kuar khe khelai ye jati ni baoh panda wo chung maya chálaimo khaphang toi na, abo ha sing khe gbangma zaga wo chung tre yakchuhlaimaimo tongnai. Akhe keha pho no asuh ho phaing kroi khe ye uana maukhruh ye chung kláisuh ye thoi tongnai pho no nang ya ong nai. Khe abo ni baoh panda wo basuh kau sa ye no ang khakchangmo tre waiha riphi ye joto je nangkhruh ye tongnai rao ni sahka wo, akhe je nangkhruh ye tongmai ya rao ni sahka wo pho nrao pho nrao janja ni khaphang wo kchuha wo tongnaiha ni thing yo uaingsouhma saingkhruh ha sing khe hamma no hing ye nrao joto no ma siriphi ou. Khe tini ni video le bo no, bo joto suh je sa nangkhruhnai rao ni sahka wo ang sasaoh pho khakchang ye ma tongmo ong mi, akhe tre nangkhruh ye je maisao ye tongnai rao pho no brao pho khakchangmo kau betha khe ye brao pho no ang no sahoihmo tong ou. Khe abo ni baoh panda wo khe ye brao ni khakchangmo bai, aini khakchangmo bai, nrao joto ni khakchangmo bai khe ye bo video keha snam ye nrao joto no pho sikhouh riphimo se. Khe abo ni baoh panda wo je basuh ho nangkhruhnai rao ni sahka wo nrao le tma hing ye choung, nrao comments wo kaham kaham comments khe ye nrao comments dei khe siri di, brao ni sahka wo pho. Khe tre je nangkhruh mchu ye tongnai rao pho nrao skang ni video naimai ou, ong ya khebu nrao tola screen no nai ye nuh tongmo aini number wo last wo 792 naima wo pho nrao aro pho nrao tre nangkhruh mchu ha sing khe, nrao aboro pho no Google Pay, PhonePe, Paytm je dei khe pho no nrao nangkhruh mai ou. Khe tini ni video le basuh no chung boro no kathaoh rigra na, nrao video no raisa mo ching kathaoh ya jora nai ye tongmo baoh panda wo nrao joto no khakchang.